Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Madalena Horta iha programa editoriál. Edisaun STL ohin publika notísia oioin. Maske ekonomia Timor-Leste seidauk rekupera, maibé STL nafatin atende klientes no leitores. Atu hatene kle'an mai ita akompaña dada lia ho editór José Coa. Loron di'ak. Loron di'ak ba ita, no mós loron di'ak ba maninuk sira hotu ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste laran tomak, no mós iha rai-li'ur. Sin, editór bele esplika uitoan ba publikasaun nian jerál edisaun STL ohin nian. Obrigadu ba tempu, no mós ba maninuk sira hotu ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste laran tomak, no mós iha rai-li'ur. Ami fiar katak liuhusi soruma mutu iha edisaun ohin ne'e, ita-boot sira mós kondisaun di'ak. Dala ruma ita-boot sira mós tuur ona iha ita-boot sira-nia televizaun hodi akompaña programa editoriál STL nian. Hanesan baibain kada loron STL mosu iha ita-boot sira-nia futar oin atu nune'e fahe informasaun ne'ebé maka publika ona iha jornál STL edisaun kada loron. Nune'e iha STL edisaun ohin, liuhusi publikasaun jornál STL, ita konsege publika informasaun lubuk ida iha rai-laran, no mós iha rai-li'ur. Headline notísia ne'ebé maka ohin publika iha jornál STL maka gasta biliaun 12 povu kiak. Nune'e iha notísia tuirmai, governu la respeitu direitu konsumidores. Iha notísia tuirmai maka osan Timor-Leste la iha problema. Nune'e notísia seluk mós publika iha pájina dahuluk mós kona-ba kareta Prado seidauk, PN seidauk simu notifikasaun. Nune'e iha notísia seluk mós, Ministériu Interiór kompeténsia demite membru PNTL. Iha mós artigu ida ne'ebé hakerek husi Bispu Emeritus Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, kona-ba São Jerónimo, doutor da Igreja. Ida-ne'e maka publikasaun jornál STL iha edisaun ohin, liuliu iha pájina dahuluk. Notísia iha pájina segundu ne'e, rubrika STL nian, ne'ebé publika headline news ne'ebé maka STL foti edisaun ohin maka kona-ba públiku presiza hatene tusan futuru. Nune'e notísia tuirmai, kazu violénsia doméstika tama Tribunál Distritu Dili hamutuk 284. Iha informasaun seluk mós publika iha jornál, iha rubrika STL nian mós kona-ba SEFOPE inaugura guarda kuartél PNTL. Nune'e notísia tuirmai, Prezidente Repúblika preokupa lei kombate korrupsaun. Iha pájina terseiru nian, ne'e publisidade. Pájina haat nafatin ho rubrika STL nian, ne'ebé publika headline notísia maka kona-ba la iha tan subsídiu ba estudante iha rai-li'ur. Notísia tuirmai maka kona-ba deputadu balu la hatene uza laptop. Iha mós informasaun ida mós kona-ba MES planu bolsa estudu ba dosente. Iha pájina 5, ida-ne'e rubrika saúde nian, ne'ebé maka ita oferese ba ita-boot sira informasaun rua. Headline iha pájina 5 maka kona-ba sidadaun estranjeiru ida pozitivu COVID-19, i la'ós COVID, maibé polítika. Iha mós notísia tuirmai maka kona-ba Ministériu Saúde sei realiza kompetisaun te'in ai-han lokál. Iha pájina 6, ida-ne'e rubrika ekonomia nian, ne'ebé headline notísia pájina ekonomia nian ne'e mak kona-ba governu mainha emprezáriu Timor-Leste. I notísia tuirmai mós, OJE privativu PN 2020, 1 milhão 16 e tal. Pájina 7 ne'e rubrika desportu nian, ne'ebé ita mós ba publika mós notísia lokál ida kona-ba orsamentu la iha, FSTL la realiza eventu nasionál. Nune'e mós notísia internasionál desportu nian. Iha notísia pájina 8 ne'e rubrika internasionál nian ne'ebé maka publika atividades internasionál nian. Iha pájina 9, iha ne'e rubrika opiniaun iha STL nian, no mós editoriál nian. I pájina 10 ne'e publisidade, no pájina 11 oferese ba ita-boot sira notísia tolu iha ne'e, ne'e pájina kontinuasaun, maibé oferese notísia tolu iha ne'e mak CFFJ sei loke vaga formasaun advogadu privadu, MEJD planeia reabilita sala aula 680, no oan saudozu Lucas Ramos Metan keixa reitór UNPAZ ba Ministériu Públiku. Últimu pájina maka 12, ida-ne'e kona-ba perfíl, naran ho atividade. Ida-ne'e maka notísia importante ne'ebé maka ohin liuhusi publikasaun STL oferese ba ita-boot sira uma, no mós fatin ne'ebé maka ita-boot sira la konsege hetan jornál, ita-boot sira bele liuhusi ne'e, ami informa ba ita-boot sira. Sin, editór, iha mós notísia iha ita-nia pájina oin ne'ebé sai hanesan headline ba edisaun ohin nian mak gasta ona biliaun 12, povu sei kiak. Tanbasá ita-boot sira deside notísia ne'e sai hanesan HL ba edisaun? Ita konsidera notísia ida-ne'e sai hanesan lalenok públiku nian tanba kuaze tinan 10, 20 ona, ita-nia Estadu gasta osan barak kada tinan aprova iha Parlamentu Nasionál, hodi nune'e dudu dezenvolvimentu iha rai-laran. Nune'e rezultadu husi kada tinan aprova maka konsege gasta ona orsamentu hamutuk biliaun 12, maibé na realidade ita haree iha baze, povu sei kontinua moris iha kiak nia laran. Tanba saida maka ita foti kestaun ne'e sai hanesan notísia importante atu fó hanoin ba públiku no mós entidades Estadu ne'ebé maka durante ne'e sira kaer ukun, hodi nune'e ema hotu-hotu bele tau matan katak ita povu iha Timor-Leste ne'e ladún barak, maibé orsamentu ne'ebé mak gasta barak liu, la iha rezultadu. Tanba ne'e maka liuhusi informasaun ida-ne'e, hanesan hakerek iha ne'e peskizadór la'o hamutuk Señora Elizaria Febe Gomes, nia dehan povu la asesu ba nesesidade báziku, hanesan bee moos, dala ruma eletrisidade tama ona, mas dala ruma piska-piska. Iha mós kestaun seluk maka estrada. Ita akompaña iha rádiu no televizaun, povu barak iha nasaun ida-ne'e halerik kona-ba kondisaun estrada. Estrada ne'e kaer de'it iha kapitál nasaun Timor-Leste nian, maibé estrada rurál ne'ebé mak iha territóriu Timor-Leste laran tomak sai ameasa ba povu tomak, tanba estrada di'ak, nune'e mós parte ida difikulta tebes movimentu populasaun atu lori sira-nia produtu mai iha merkadu. Ida-ne'e maka sai hanesan preokupasaun. Tanba saida maka osan Estadu ne'ebé gasta ona biliaun 12 maibé povu sei nafatin kiak. Loos duni katak durante ne'e Estadu hasai osan liuhusi COVID hodi rekupera nesesidade família liuhusi osan subsídiu. Ida-ne'e la signifika katak atu rekupera ekonomia, maibé oinsá atu hakmaan sofrimentu populasaun iha territóriu Timor-Leste laran tomak tanba kestaun COVID. Ema la, ita hotu hatene katak ema la livre iha estadu emerjénsia primeiru, segundu, maibé liuhusi estadu emerjénsia tuirmai ne'e ne'e konsege ema livre, maibé hanesan ohin ita mensiona, povu liuhusi gastu orsamentu sira-ne'e ne'e nafatin povu moris iha pobreza nia laran. Ida-ne'e maka sai hanesan dalenok ida ba ita hotu, liuliu ba ukun-na'in sira ne'ebé kaer ukun, oinsá atu sira kaer orsamentu ne'ebé sira aprova bele ezekuta iha asaun, hodi nune'e kore povu husi kiak no mukit nia laran. Sin, editór, iha mós notísia ida kona-ba governu la respeita direitu konsumidores nian. Ida-ne'e liga ho ahi eletrisidade ne'ebé maka durante ne'e povu iha nasaun Timor-Leste ladún hetan atendimentu di'ak, tanba ita hotu hatene katak ahi dala ruma piska-piska, piór liután maka fasilidade eletrónika ne'ebé maka ita-nia komunidade sira iha kema tanba ahi derrepente mate, nune'e lakan fali mós nia voltajen ne'e derrepente sa'e maka'as, entaun ida-ne'e prejudika tebes sasán eletróniku ne'ebé maka ita-nia konsumidór sira uza. Aleinde ida-ne'e mós, ita haree kestaun seluk, povu iha kapitál Dili no mós dala ruma iha munisípiu, iha kapitál munisípiu nian, sira kada fulan gasta osan atu sosa pulsa. Maibé sira la hetan atendimentu di'ak husi Estadu liuliu kona-ba ahi eletrisidade ne'e ne'e tanba ahi piska-piska, hanesan ohin ita mensiona katak balu sira-nia sasán eletrónika aat. Ida-ne'e maka ita hatete katak, hanesan mensiona ne'e, governu la respeita direitu konsumidores tanba buat barak ne'ebé komunidade sira iha paradu, dala ruma sira-nia sasán kema, ida-ne'e maka fó sofrimentu ba ita-nia komunidade tanba la hetan atendimentu di'ak husi Estadu liuliu kona-ba ahi eletrisidade ne'e rasik. Sin, editór, ita hakat ba pájina 2. Iha pájina 2 iha mós notísia ida kona-ba públiku presiza hatene tusan futuru. Editór, bele esplika ba ita-nia audiénsia? Sin, obrigadu. Notísia ida-ne'e liga ho Estadu ne'ebé empresta osan hodi halo dezenvolvimentu iha nasaun ida-ne'e. Kestaun ida-ne'e sai hanesan interese públiku hodi nune'e bele hatene. Osan ne'ebé maka ita-nia Estadu bá empresta iha banku ASEAN sira-ne'e ne'e, no mós banku internasionál sira seluk, ida-ne'e sai hanesan preokupasaun boot ida ba povu, hodi nune'e bele hatene osan ne'e ne'e aban-bainrua atu selu ho saida. Tanba ne'e maka ita hotu hatene katak reseitas importante ne'ebé maka durante ne'e sai hanesan bee-matan povu nian ba dezenvolvimentu ekonomia iha nasaun ida-ne'e maka Fundu Petrolíferu. Maibé hanesan ita hotu hatene katak Bayu-Undan mós komesa maran daudaun, nia produsaun mós komesa tun. Tanba ida-ne'e maka relasaun ho ita-nia Estadu empresta osan, aban-bainrua ita atu garante ho saida. Ida-ne'e mak sai hanesan preokupasaun públiku nian hodi hatene, povu mós tenke hatene, aban-bainrua ne'e ne'e ita atu taka ho saida, atu nune'e labele fó tusan ba jerasaun sira tuirmai. Tanba ne'e maka ita lekar informasaun ida-ne'e liuhusi peskizadór sira luta hamutuk ne'ebé mak foti kestaun ida-ne'e atu nune'e povu bele hatene kestaun ida-ne'e atu ita hotu-hotu tau matan ba kestaun tusan sira-ne'e iha futuru. Sin, editór, ita hakat ba pájina 3 nakonu ho publisidade. Iha pájina 4 iha mós notísia ida kona-ba la iha tan subsídiu ba estudante iha rai-li'ur. Ida-ne'e liga ho subsídiu COVID-19 ne'ebé maka finaliza, ita-nia Estadu halo pagamentu ba maluk estudante sira ne'ebé estuda iha rai-li'ur. Iha momentu ne'ebá, ita-nia Estadu komesa oferese ona osan subsídiu ne'e ba sira, maibé ba oin sei la iha tan ona tanba situasaun agora komesa normál ona. Iha povu Timor-Leste bele, sira bele buka osan hodi nune'e haruka tanba banku barbarak ne'ebé komesa loke ona, i atividades públiku mós komesa la'o ona, i fó liberdade ba ema atu bele transfer osan. Hanesan daudaun iha ne'e ne'e, povu durante ne'e sofre tanba COVID ne'e rasik, maibé agora livre ona, ida-idak tenke responsabiliza ba nia oan ona, hodi nune'e bele selu rasik tanba Estadu, hanesan mensiona iha notísia edisaun ohin ne'e ne'e, rubrika STL nian ne'e ne'e katak estudante sira iha rai-li'ur sei la hetan tan subsídiu husi governu. Sin, editór, hakat ba pájina 5, iha mós notísia ida kona-ba sidadaun estranjeiru ida pozitivu COVID-19. Oke, ida-ne'e informasaun ida ne'ebé maka iha loron horisehik foti husi Ministériu Saúde ne'ebé liuhusi konferénsia imprensa deklara katak iha fulan ikus Setembru, iha 28 de Setembru, konsege deteta tan sidadaun estranjeiru ida pozitivu COVID-19. Ida-ne'e fó hanoin ba públiku atu nune'e bele kuidadu. Maibé hanesan resposta kedan husi subjuru ne'ebé maka iha, katek-laek ne'ebé maka iha, katak la'ós COVID, maibé ida-ne'e polítika ida. Polítika ida ne'ebé mensiona ne'e katak atu labele fó livre ba entidades hotu-hotu atu hato'o sira-nia espresaun, ne'e. Sira labele hato'o sira-nia espresaun. Maibé parte ida iha aspetu pozitivu katak liuhusi deteta sidadaun estranjeiru ida ne'ebé maka hetan ona COVID, atu nune'e ema hotu-hotu iha nasaun Timor-Leste ida-ne'e ne'e bele kuidadu ho moras COVID-19 ne'ebé maka ameasa tebes ema iha mundu, inklui mós Timor-Leste. Hanesan daudaun mensiona ne'e katak Timor-Leste ne'e úniku tanba hanesan nasaun dezenvolvidu sira barak iha estranjeiru, kuandu ema kona ona ne'e sempre mate, maibé iha Timor-Leste úniku tanba wainhira ema kona ona moras COVID ne'e la mate, ita-nia responsavel saúde sira koopera i konsege lori ita-nia ema ne'e ne'e ba saúde di'ak. Ida-ne'e priviléjiu ida ne'ebé ke di'ak, maibé husi parte balu ema mós hanoin katak husi deteta COVID-19 ida-ne'e ne'e, hanesan politiza fali hodi labele fó liberdade ba ema atu halo movimentu. Ida-ne'e maka konteúdu husi notísia ne'e rasik. Sin, editór, ita kontinua ba pájina 6, iha mós notísia ida kona-ba governu mai nia emprezáriu Timor-Leste. Karik ida-ne'e liga mós ho projetu rai-laran ne'ebé oras ne'e daudaun. Sin. Durante ne'e Timor-Leste hasoru impase polítika ne'ebé maka ita akompaña rasik katak la'o kuaze tinan tolu ona, orsamentu Estadu labele pasa iha uma fukun Parlamentu Nasionál no atividade hotu la'o ho orsamentu dodi simu ne'e rasik. Saida mak akontese, ou wainhira impase polítika ne'ebé maka la'o iha rai-laran, no mós aumenta tan ho COVID, emprezáriu barak moris iha hakdasak nia laran tanba saida, sira la iha finansiamentu atu hatutan sira-nia be bisnis ne'e rasik. Nune'e mós durante ne'e sira labele selu ona sira traballadór, tanba ne'e maka afeta tebes ba emprezáriu sira atu nune'e bele halo investimentu. Tanba saida mak títulu ida-ne'e foti, tanba durante ne'e ita haree ba kotuk, Estadu wainhira aprova ona Orsamentu Jerál Estadu, hotu-hotu hubur de'it governu nia osan atu nune'e bele, oinsá sira bele hetan hodi hamoris sira-nia bisnis. Aleinde ida-ne'e mós, durante ne'e wainhira Estadu aprova ona orsamentu mós, sira depende nafatin ba osan ida-ne'e, lakohi atu buka meius ka dalan seluk atu investe, hodi nune'e wainhira mosu buat ruma karik hanesan agora daudaun impase polítika ne'e rasik, no mós aleinde COVID, sira bele buka alternativa hodi nune'e bele hamoris sira-nia emprezáriu. Ida-ne'e ne'e hanesan frakeza ida ke daudaun ne'e akontese iha Timor-Leste, emprezáriu hotu-hotu depende liu ba orsamentu Estadu, duké buka rasik fundus ruma ne'ebé sira iha atu nune'e bele rekupera fali ekonomia liu iha empreza ne'e rasik. Tanba ne'e mak ita iha títulu ne'e dehan governu mañe, loos duni mañe tanba depende demais ba orsamentu Estadu ne'e rasik, la kria fundu seluk hodi nune'e bele sira-nia kompañia bele kontinua la'o nafatin ba oin. Sin, editór, iha pájina 7 iha mós notísia ida kona-ba orsamentu la iha, Federasaun Siklizmu Timor-Leste la realiza eventu nasionál. Ida-ne'e liga ho FSTL la realiza eventu nasionál tanba moras COVID-19 ne'e rasik ne'ebé maka afeta iha nasaun Timor-Leste. Tanba ne'e maka liuhusi prezidente Siklizmu Timor-Leste, Señór Henrico, hatete katak sira la realiza ida-ne'e tanba problema COVID-19 ne'e rasik maka sira la konsege realiza sira-nia eventu nasionál ne'e iha nasaun ida-ne'e. Sin, editór, ita kontinua pájina 8, desportu, iha internasionál, iha pájina 9, opiniaun, pájina 10, publisidade. Kontinua ba pájina 11. Iha mós notísia ida kona-ba CFFJ sei loke vaga formasaun advogadu privadu. Oke, ida-ne'e liga ho advogadu privadu ne'ebé maka iha nasaun Timor-Leste dala ruma menus, tanba ida-ne'e maka atu haforsa servisu advogadu privadu sira iha rai-laran hodi halo asisténsia no akompañamentu ba kazu iha rai-laran, entaun presiza iha formasaun ba advogadu privadu sira hodi nune'e kaer kazu sira ne'ebé maka rejista iha Ministériu Públiku no halo julgamentu, sira mós iha koñesimentu ne'ebé kle'an kona-ba atu halo akompañamentu ba kazu ne'e hodi nune'e hetan justisa ne'ebé di'ak, loos, balansu ba ema hotu iha nasaun Timor-Leste. Di'ak, editór, ida-ne'e mak ita-nia notísia ba edisaun ohin. Ita fila fali ba editoriál edisaun ohin nian kona-ba rekupera ekonomia presiza estratéjia governu. Editór, tanbasá ita-boot sira deside notísia ida-ne'e sai hanesan editoriál ba edisaun ohin? Sin. Ita deside ida-ne'e sai hanesan editoriál ba edisaun ohin loron tanba ita hotu hatene katak iha nasaun Timor-Leste la iha kompañia ida ne'ebé maka iha kapitál ne'ebé boot liu husi Estadu. Buat hotu-hotu Estadu maka iha osan, sira mak sai reguladór, oinsá atu lori ekonomia nasaun Timor-Leste ida-ne'e ba futuru. Ita hotu hatene katak setór privadu durante ne'e sira depende maka'as ba osan Estadu. Tanba ne'e maka Estadu sai hanesan fatór determinante ba ekonomia no nesesidade povu iha nasaun Timor-Leste, tanba ne'e maka Estadu maka tenke iha kbiit tomak atu nune'e bele rekupera fali ekonomia iha nasaun Timor-Leste liuhusi setór oin de'it. Ita hotu akompaña mós dezde mosu impase polítiku, entaun na'i-ulun sira dependente, derrepente aumenta Covid ho impase ne'e rasik, situasaun ekonomia iha rai-laran, ita hotu akompaña, paradu hotu tanba iha pontu rua ne'e. Tanba ne'e maka atu rekupera fali ekonomia rai-laran, fatór primeiru maka seguransa rai-laran tenke estavel, nune'e mós liuhusi Orsamentu Jerál Estadu ne'e rasik tenke investe, hahú investe, hakbesik ho populasaun hodi nune'e hatene sira-nia sofrimentu saida mak sira presiza i osan ne'ebé maka karik investe, aprova iha uma fukun Parlamentu Nasionál, tenke sai hanesan atualizasaun ne'ebé klaru hodi nune'e fó moris di'ak ba povu iha nasaun ida-ne'e tanba ita hotu akompaña iha mundu, liuhusi Covid-19 rasik, ekonomia iha mundu mós monu, inklui mós Timor-Leste. Maibé parte ida mós, hanesan deklarasaun husi xefe governu, señór Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, maka dehan atu rekupera ekonomia iha nasaun Timor-Leste. Ida-ne'e desizaun ida ne'ebé ke ita presiza louva no agradese, tanba liuhusi nia planu ho oitavu governu ne'e rasik, bele dudu dezenvolvimentu iha nasaun ida-ne'e, nune'e mós bele kore mós povu husi kiak no mukit, ne'ebé maka hanesan ohin iha pájina dahuluk ita mensiona iha ne'ebá. Mas editór, preokupasaun sosiedade sivíl nian katak atu rekupera ekonomia Timor-Leste la'ós liuhusi fahe osan, maibé presiza governu dezenvolve setór hirak ne'ebé produtivu atu nune'e bele kontribui reseitas ba kofre Estadu. Maibé ita haree realidade setór hirak ne'ebé maka atu kontribui reseitas to'o agora seidauk dezenvolve di'ak. Oinsá? Ida-ne'e iha fatór oin ne'e, iha fatór oin ne'ebé maka sira enfrenta. Fatór primeiru mós dala ruma kapasidade finansiamentu ne'ebé maka kompañia sira iha, ladún iha, dala ruma mós tanba sira atu hetan empréstimu osan husi banku mós ho funan boot, ida-ne'e prejudika tebes setór privadu sira atu nune'e bele rekupera ekonomia. Ita hotu mós hatene katak setór privadu hanesan parseiru dezenvolvimentu ba Estadu nian. Entaun, Estadu mak tenke buka meius ou dalan para nune'e hamutuk ho setór privadu sira atu dudu kresimentu ekonomia iha nasaun Timor-Leste. Tanba ne'e maka hanesan durante ne'e ita akompaña programa fahe osan, ida-ne'e la'ós dehan atu rekupera ekonomia, maibé oinsá atu hakmaan sofrimentu husi ita-nia komunidade tanba impase polítika ne'e rasik, no mós Covid-19 ne'ebé maka afeta iha Timor-Leste no mundu tomak, oinsá atu sira bele moris, hetan ai-han di'ak, nune'e bele sira nafatin sira-nia ezisténsia moris ne'e nafatin iha, nune'e sira hala'o sira-nia atividade, hein mós atividade dezenvolvimentu ne'ebé maka oras ne'e daudaun ita-nia Estadu, liuhusi oitavu governu konstitusionál ne'ebé maka komesa trasa ona planu i lori ona Orsamentu Jerál Estadu ba iha uma fukun Parlamentu Nasionál hodi bele aprova no hetan promulgasaun husi Na'i Prezidente Repúblika, ida-ne'e ita espera katak bele sai realidade atu nune'e ita kore povu husi kiak no mukit iha nasaun. Sin, Timor-Leste. Editór, publikasaun jornál STL edisaun ohin nian, mais ou menus ita-boot sira deside liuhusi Konsellu Redasaun ka oinsá? Sin, com certeza, saida maka lekar ona iha jornál ida-ne'e, ida-ne'e la'ós ema ida de'it mak deside, maibé liuhusi enkontru baze tiha ne'ebé maka kompostu husi editór sira no mós xefe redasaun oinsá atu oferese informasaun sira-ne'e ba públiku. Tanba ne'e maka publikasaun informasaun ne'ebé mak publika iha jornál STL kada loron ne'e sempre hakotu liuhusi enkontru baze tiha. Ba edisaun ohin ita akomoda notísia hira, publikasaun? Notísia edisaun ohin, pelumenus notísia lokál hamutuk 22, notísia internasionál karik iha ne'e hamutuk notísia 10 ne'ebé maka ita oferese ba ita-nia leitór sira. Pelumenus 10 resin hanesan ne'e. Di'ak, obrigadu ba editór nia tempu. Obrigadu. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak programa editoriál ba edisaun ohin. Ha'u Madalena Horta, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, la haluha hato'o obrigadu wa'in i loron di'ak.